Кӗрешӳ кавирӗ ҫинче 15-16 ҫулти ҫамрӑксем. Вӗсем республика шайӗнчи наградӑсемшӗн тупӑшрӗҫ. Роспотребнадзор ыйтнипе куракансем трибуна ҫинче пулмарӗҫ. Ҫапла пулин те атлетсен кӑмӑлӗ хуҫӑлмарӗ. Яваплӑ организацисенчен ӑмӑрту ирттерме ирӗк илес тесен йӗркелӳҫӗсен темиҫе условие пӑхӑнма тивнӗ. Вӗсенчен пӗри – куракансем пулманни. Роспотребнадзор хушнипе залсенче 50 ҫынран ытларах участник пулмалла мар. Паян ӑна пӑхӑнса эпир икӗ пысӑк залра ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Пирӗн иккӗмӗш этажра хӗрсем кӗрешӗҫ, аялти пысӑк залра арҫын ачасем. Ку улшӑнусем ӑмӑрту йӗркине витӗм кӳмерӗҫ. Патӑрьел, Вӑрнар, Канаш, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенчен, Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар хулисенчен килнӗ 150 спортсмен хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗ. Вӗсен пурин те пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарас тӗллев пулчӗ. Хӗллехи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи Разиль Вахитов вӑл кӑвак трикопа Патӑрьел районӗнчи «Паттӑр» спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенскер 48 килограмм таран виҫе категорийӗнче чи лайӑххи пулчӗ. 2018 ҫулхи Раҫҫей ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫи Наталья Тихонова та мала тухрӗ. Вӑл Вӑрнарти кӗрешӳ шкулӗнче вӗреннӗ, халӗ Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче пӗлӳ илет. Денис Егоров тренерӗн канашӗсене ӑша хывнӑ Наталья. Март уйӑхӗнче пуҫласа урӑх кӗрешмен ковер ҫинче только кросс чупнӑ. Халь хамӑн ман ковер ҫинче кӗрешес кӑна килет. Восьмой тата 12-мӗш числара первенство России пулать. Унта шухӑшланипе вӑйлӑ соперницӑсем пулаҫ. Надеюсь, то, что эп ҫӗнтеретӗп. Кӗрешӳ хӗрӳ иртрӗ. Пӗтӗмпе каччӑсемпе хӗрсем 19 виҫе категорийӗнче наградӑсемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин.